Oke guys, hari ini saya kedatangan alat press minuman Yamato. Rusaknya itu guys, lost dia guys, lost dia ya. Modalnya cuma kunci sama openg aja. Buka deh ya. Oke, nampak kan? Caranya kita tekan ini ya. Tekan ini. Ini ya, kita tarik dulu ya. Keluarkan. Nah. Sorong. Ini kunciannya, kita buka dulu ya, kunci. Guys, sedikit keras ya guys.
ada lubang dalamnya. Deal. Kita topok ya guys, ada martil positif menjadi. Rata. Coba ya. Oke, lewat ya guys. Kencang nggak? Kita kuatkan. Oke. Kuat. Pasang. Oke. Lagi ya. Rahasianya kunciannya tadi lepas. Nah. Enggang ya. Jadi kita ganti lagi. Bisa dicoba di rumah. Oke, tutup lagi ya.
Oke, sudah siap. Terima kasih sudah menonton channel kami. Jangan lupa like, komen, dan subscribe video kami. Terima kasih.